Ide, ambil itu tas dulu. Itu tas, ambil dulu. Kenapa? Tas.